Naragsak apaskwa tayo amin, apo. Nala ka pasensya kay nga nakataderen aga nakitang apaskwayo nga talaga data na. Asumpay mo ta nakatader kayo awa agkurang ti tugaw tayo ala inanosen nya. Idi pa ila daw-dawaten da di jay mensahe ti Paskwa di jay YouTube channel tayo. Diya makapanunot nagrigat anya pa iti baro nga ibaga tayo maipapan iti Christmas. Kadagiti ubing siguro, medyo ado pa ilaang ti kayat da nga ibaga, ngamda tayo, nangruna kadakay nga natataenganen, dakay nga padpadak nga agkolkolor ti buok na ti kalakay ken kabaketnan. Anya pa iti baro nga mapanunot tayo, maipapan iti Paskwa, mensahe, makan, event, paputok latin ikat, di mat? Adalat tamat agpaputok. Kadi ka kasla pangalaan tayo nga tapay ti barumet nga kasla ko mairuar tayo nga mensahe wano message wano anyan agala ka di Facebook nakadado tala ag kopya i-paste mo nga po ag like da mo di na maamo kinopya mo dagijay. Nagado nakadado nga mensahe nagpipintas kada ka na umuma tayo peki din nga pampanunutan anya pay kasano pay nga pagbalinan tayo nga baro kasano pay nga pagbalinan tayo nga naragsak kinakabaybayag dagitan. Kasla siyak dato nga kalakay ko kasla awam mo mapanunot ko baro tatati na aramid ko kayat ko nga lagipon idi apagpuot ko no anya ti Christmas da kayo man imagine ninyo anya ti imon una nga naaramid idi da kayo nga apagpuot tayo paylaeng iti data Christmas program Paskwa. Ti mo na nga napuutak ti maipapanti Christmas kanyami ke kankanen. Ada nang tedtak ti kahoy nga nalingta ke wow kaneg ko mga umayak magamin mang misan iso nga madamdaman to nga kaneg. Kas ti kankanen mi idi. Uday kankanen na napagket. Iso nga nagpapaputok kami idi uray no na inigganamon ta sininjam uray warsi-warsi magkakumpet nga rod. Iso nga napaputokan di kadwami idi. Kankanen. Idi kon medyo mabubuok ti pampanunot ko, adda celebration medyo ayan mi idi. Apagpuot ko. Pasala iji barangay Kamanggaan. Christmas contest. Ti pagtukaran. Detay plaka nga ti piano nga detay may nga kalukab nga sa nga bagkat nga kasjay. Nga ti bateryana ka no medyo marunot madama ti pasala ket tananana nanat ko nanag. Tuno ka pandataltalen di bateryana mayat to man. Dayati mo na nga kwan, ti silaw, awan ti kuryente idi, ubingak, awan pa ti kuryente. Dayati kulman, hanyo mo ti kulman ta, social kayo, iso nga kalman, kunayo siguro. Dayati no, maidep ka pa ni kasya di barangay tanod ka, agsilaw to man, tuno kan, agkodrep man. Da kami mat agtataray kami nga, agko-contest da. Diyan mo, Christmas program, dayati Kamanggaan, dayati umuna nga puot ko. Nakikontest mo da amang kininang may, wow! Anya day jay, dengdenggek idi longest line, ay di maawatak pin na atid dogan gayam. Day ni aglabos da pay, ni amang ko tila nabati nga rod kanya hanga nakabrief kansonsilyo. In English, boxer. Oh, daya, kinaan nyo, nakaboxer ni amang ko idahin. Aging ka nga nakaboxer la, pinatiddogan. Nagatindog, naggagayad ti paldada inang ko edita, day nga rod, pandiling nga day mabaling nga pagsagad. Kasi tibado da ka, habang nga gaayam da, ni manang ko, uba na di inuudyan mi, nakatugaw da di postiti, sirok ti postiti basketbulan. Nakaturog ni ading mi aki, no? Adape milat ti buteg, dating impunas na, kastani nga nakamilat nga, kastani na, adi di ading ko nga lalaki, adda mo di abay na, ni manang ko da nakatugaw da kami agtataray kami isuti kong kunak kaslamo natibiti day jay natin ni manang ko nakasalot piman ni ading ko mga tan ati San Jose nga mangbanbantay isirok day malinmal na awan da makikon-contest da amang ko ngem nangabak da oh datay kita nyo nasiglat ni amang ko iso nga nasiglatak siguro di ko naawat da premyo na amoy ti premyo na may sa sardinas Youngstown sa may nga sabon nga tinagan na ka ti mo nakita ka on. Nakakita kiti sabon nga on? Nakay nga kulay. Anya mo ti sabon nga on?
Ay, amma nakakita ak blue dayjay. Dayjay nga sabon, iso ti shampoo min, iso ti pagsabon min, iso ti shampoo min, iso pay paglabamin. Di may sa nga bar nga sabon, natukol nagkalo, onla nabati, champion nga rod, ko onla yan nabati ta. Amang kasi ti premyo na. May sa na nya siyempre rigat may idi mo kadi may sa nga bar di ma dadya pag ada putod nang agkalaw. Oh, naala ni amang ko dadya kininang ko di maude so nga ginagan di sabon nga inabak da on. Oh, naputod dadya. Wangkas jayaw. Iso nga malagi ko dadya nangabak da amang ko ti longest line. Ang pumusyak ti naggunan apo dadya sabon nga dadya iso ti shampoo min, iso pa ti sabon. Awan ti sip guard idi mi pay nadamag dagita. Awan ti siyam po idi dati akwa iti ni arutang. Arutang akin di iso di da kami mo ten iso sempo mi iso nga nangabak ni amang ko ti on kin Youngstown o nagrogsak kami mo. Yeah. Siyempre damdamo makakita ti sardinas idi adaya sardinas yayan mi idi. Marigrigat kami idi no awan sardinas manuklat tan automatic. Uray manok ti kaaruban Ngamot nga kasi mo ni amang. Dayjay ti imuna nga na imula jay Christmas program jay kamanggaan ti silaw, kulman, ti pagtukaran daytay inya na ganan aglubat-lubat nga daytay plaka. Dayjay datakkel nga daytay no puuram ka mapangok ti manok amuyo dayjay. Dayahan nyo mo dayjayan. Kakas jay ti imuna nga nakitak ti Christmas, di sirok ti basketballan ni manang ko ubanan ni ading ko kas lalabanan ni Apoisos kumamot niya. Ya ading ko nga lalaki agdungdung sa mo di abay na siyak nga tarayak nga taray. Dahil kas jet ti muna nga napuutak ti senaryo ti Christmas program dayjay. Haan nga di simbaan nagadayo handa ka maitugot ijay. Kas jet ti muna nga lagip ko dayta nga Christmas nga ibagbagada. Iso padpadasig nga laglagipen tapno mapabaroa dayjay interest ko ti Christmas. Na mapabaro ano kas ano ti karagsak ko nga makangeg iti Christmas. Kuno tattano amerisen tayo, anya pay nga rod ti baro. Anya pay nga rod ti kada kay nga dagiti ubing aket adu akan nya da. Kantada laeng dayjay joy to the world jak may ubing laklakayan ako nya may kabisa dayta nga kanta. The Lord has come. Let's I'm every man. Every man. Kasi mo lakan tami ide, adamo dos. Oh, daytay dos nga adu ti igid-igid na. Kasi mo laeng ti Christmas ti meaning na kadagiti ubing, adu akan nyada nagsimple di meaning ti Christmas kanyada. Kada tayo habang matataengan tayo, kasla umawan, nagbalin nga usual, nga exchange gift, agriri ka no basit di na alam, apo, no, dakkel din na alam, uray pa no kwan, hanga mapmapnak, no, kano, da nakita tayo nga tao, tay Christmas ko, iso nga rupa, tay Christmas ko, kala, nagbalin nga casual nga event, nga hantay mo marina, no, anya di jay kapateg, hantay mo marina, uray siyak no, agpanunotak kumatikas lang na idumduma nga event, tap no, mapintas ti Christmas, kasla awan, iso nga adurigat ko mang laglagip, dagi di naglablabas, so di yan, idadapuot kon, ang mga lakam mo ti, aw mo ti gatang miti paputok, hanyo nga mo nga mapaputok di jay bulong ti sabangan nagango, uno di na ata, ikatem di jay bulong na, pitpitem, pataya ka makasi mo, sa magutado na kasi jay, aglibang. Hanyo nga mo, tana sosyal kayo nga min, tingawin patpatukon nyo, da kami ka bulong sa baka da karboro, da kayo ka firecracker, ay visit. Ala kasi di pa paputukan nyo. Aging nga kasdya, nagbalin nga usual. Tataan niya tinaidumduma nga rod nga sila rambakan tayo. Apayagamin nga tinawen, ramrambakan tayo. 2 taon, haantay unay nag-celebrate ti Christmas apayaga po ti pandemic. Haantay mailibak, nga di puso tayo, agsangsangit mo laeng. Idi adda po puot ko pa laeng, no kasto yung Christmasan, agbabakasyon amin nga kakabagyan, agga po ti Manila, agi sangpot dati paputok, adan to dati imwaysan nga lata da nga kwadrado, income tumot po milpila dati makapadikit ay tinapay tinatay. Dayjay mo ti apo, siyempre agsangpot da, tada kaduda nga sumangpot.
Ang kamo sumasarabo, wabo kas ti gayam ti Christmas, nagragsak. Nakaragragsak idi, nagaduti makmakan kalakas siya. Katataan niya ti pagbalinan na nga apay nga amin nga ramrambakan tayo. Ada ti may nga kadwami, nagyang kanyak ti nasurok asa nga pulo atawen. Tatala nga Christmas damo na nanipod nagkadwa kami damo na ti ag Christmas nga awan. Awan ito'y kumbento. Kada ti Muslim countries handa mo marin na diyan nakapsot. Agbuybuyad ta Facebook, makmakan, kan salsala, kan kanta, dagitay kastoy mismisa ay kumakasangit. Kunak gunggunam. Nya gamin ti manawam kung kuna mga luklukwan, laka anusam. Tahantay mailibak uri dagiti kabsat tayo ta abroad. Ay apo isugarod nga no makita da DJ ragsak tayo. No apay nga addahaan tayo mailadawan nga ri na no kastoy nga dumteng ti Paskwa. No daddumahan tay kabailan nga isurat. No daddumahan tay kabailan nga i-explain. No daddumahan tayo nga kabailan nga adda mariri na tayo nga sabsabali no dumteng daytoy Paskwa. Awan makaibaga. Nga haan nga mabaling nga sukatan ti regalo, haan nga mabaling nga masukatan ti baro abado, haan nga kabailan nga sukatan ti ure agaawid kayo, agletsyon kayo, haan na masukatan di nga rin nang hantay mailawlawag. Haan nga masukatan ti papasko nga kwarta, haan nga masukatan, haan nga masupapakan ti uray no agre-reunion kayo nga agkakaeskwelaan kada, agbabarkada, haan na masukatan di jay, haan tayo nga mailadawan, nga rin na no dumteng ti Paskwa. Kada kitay bitter nga padpadak ay kamano nga tawenan awang man lakit ti kadwada magkainig ganda nga ti ima nga mangibaga ti happy birthday Jesus. Ay kanayon laka cellphone mo takagibin mo. Lonely Christmas mo ang atakanyada. Ngam di ti ibagbaga na dito kakabsat. Ti misteryo ti Paskwa awan ti makaibaga. No apay nga ti puso tayo, uray no kuna tayo nga adin no ti ayan tayo, addalat ta di agragrag o. Addalat ta sa bali nga umukuok, nga umay itiri na tayo. Ay so dito nga ti misteryo, ngamin na ibunyag kanya tayo. Ngamin na ihaan nga gapota kanayon tayo nga aramiden, nagbalin nga naisanay tayo, haan na ibunyag ngamin kanya tayo ti Mesias. Ni Kristo gamin idi na ibunyag kanya tayon day nga ragsak nga panangted ti ginawa liberation. Kaapay dagiti tattao na mano nga henerasyon na tagtagabo da umayon ti Mesias nga mangted ti waya-waya isu dayjay na waya-waya antay ngamin. Haan la nga ti pannakaadipen dagiti arari dagiti ammakin in na tayo nga Israelita nga naggapuan ti puli nga kuna tayo maibilang tayo nga chosen people of God, haan laeng nga dayjay, no di di, na ibunyag kanya tayo, na imaldit kada tayo, winayawayaan na tayo ngamin iti basol. Tahaanin nga nangabak ti gubat, nangabaken pinarmek nan ti basol. Kada tayo nga tattao, uray no hantay nga ibaga, di pan nakawayawaya tayo ti basol, isu di automatic di puso tayo nga agragrag o. Automatic nga dijeri na tayo addalat ta hantay mailadawan nga kanta. Rag-o kasla kada Zacarias ken ni Maria nagrag-rag-o dijay puso da. Kita umbay laeng makangeg ka ti Christmas song. Tay manggeg tayo ta entrance song. Makitam ti tattao nga hamo nga diya kamo no naggapgapuan yo nga puli. Nya? Nga adda ditoy tatta. Hanyo mari na nga kasla sabsabali. Awang mo na idumduma, awang mo iwaras ni apapadi nga makan. Awang mo ti iwaras kung pagsayaatan, awang mo ti makatayo nga maapaya nga addan tayo mailadawan. Isuday ta ti misteryo ti Paskwa. May sa tirason na apo. Dadta ni Apo Jesus. Maiyanak. Isungarod nga inabak na tilubong, sinapasap na tilubong nga pinagragsak dahi nga panakaiyanak. May sa nga panakaiyanak, ngam pinagragsak na tilubong. Kakuna tayo, ramrambakan mi maglaeng. Daydi mo na nga panakayanak na, ilaglagip tay laeng, ilaglagip tay laeng. Haan ang amin nga kasjay.
Tunggal ngamin pan nakayanak na, ibilang tayo nga iso ti umuna nga pan nakayanak. Kala ko madya na santon na misa. Day di imo na nga misa ko na tayo, di pa nang pispisi ni Apo Jesus, tinasanton na misa, nagpatag. Kanyada, day grupo na. Napatigmag kanya tayo. Iso nga tunggal pispisyon tayo matimisa, ilagip tayo nga iso nga min day di umuna amisa. Tano kanayong ka nga makimismisan, naruwam kan, umawat kalatan, kasla maliplipatan tayo, maliwayan tayo, di kapatid na, the same, oray mo, dahito na santuan nga panakayanak ni Apo Jesus. Bigbigan tayo, imagine nyo, mano nga, ginasgasot ataw-tawan, pinulpulo ataw-tawan, nga inururay da dayta nga Mesyas, nga maiyanak, kasjay kumama gamin sublianan tayo. Nabayag tayo nga inururay datan maiyanakan. Hantay nga namnamaan nga dantumang Christmas na sumarunon. Amo tayo, ayan no, makubid tayo amin no bigatan. At least basta awan mabati, nagsaor mo da kita daduman, no natay kam nga imuna kada kay tinabati, dapat aga sa pasap. Wan mataya ka dapat matay amin tapno nagangganas. Hamong imagine nga addan tuman umay nga Christmasin. No. Nanaman tayo daytoy nga panakaisalakan, daytoy nga panakayanak nga nagasat, tahan tayo nga ibaga ang awanton ngem tapno naragragsak nanaman tayo nga kasladay di nakabaybayag nga inururay tattalaeng nga mapasamak. Day di nakabaybayag nga tinartarigagayan dadtuyen. Sugarod nga joy to the world nga rudan. Ay singit-singit singan. Nya? Kadat no mari na tayo dayjay, no makita tayo dayjay nga pateg na daytoy nga kasla, antay mo ibaga nga pumusay tayo, iya dadayom apo pay mo laki di Tabumutos tayo pay mo, diyan mo nya ti koloryod, tan makamu kayon. Ngem di jay kasla ibilang tayo nga maudi, tapno di puso tayo, agragragsak ngamin, imay ti Mesyas, isalakan na tayo. Aging gana nga ti nga lubungan agsapasap dayta nga pan nakaisalakan iso daytoy swerte ti Mesyas. Iso nga ti imagine met ladamot naawat ko nga regalo. Adumet ten ada kitay mangtedmet. Adan to bula-bula, adda makan, adan to bado. Daytoy bado nga in t-shirt ko nga tattake, daytoy inted nga kunana nga dahil sayo natuto akong magsimba kunana day iso daytoy iso nga very meaningful magkanyak daytoy jak mo pay no sino tinangted di pay mo nag-message. Ko uray no adda kanyak dayjay, uray adda kanya tayo di regalo tatta, ngem no laglagi pag kasla napatpataglat tamo day di sardinas ken daytoy sabon nga on. Wan, di ragsak ko nga imawat idi, wow, sabon, sardina, kasla damdamo dahil siya, kasla naragragsak pa'y laeng mat. Iso nga rod nga ipatag, di umuna, iso nga ginggana tatakasla, iso pa'y laeng ti umuna, ken kasla awan to ti bigaten. Ka-time for you maten, anya nga rod mo ti aramiden tayo, ibilang tayo nga maudi da ito yan, haan nga general mo, di kablao tayo ti Christmasen. Merry Christmas na impapuswanan. Nagbalin ngamin nga limag anti kablao ti Paskwa. Gapo day ta messenger kada message saan? Nga naabutan dagito yun. Da kami ini ay apot Christmas card sa nga kastaning. October pa ilaang aggatang kan, ibus-buson mon. Tasimang pat Abril ton ti kaaduna mo. Taday ta nga. Anya pa ta Christmas kan nagladaw mo nga imbuson Abril ton no dumanon. Hindi ko nag-level up na pantitext. Awanan ti Christmas card, awanan ti surat na pantitext. No kastoy nga orasan, nagsirad hanga kabailan ti data ti textan to no kwan sumangpet tao ay January 1. Napadasan nyo dagayahan? Nay hansamot Apo Jesus napadasam. Kaya aging gana nga naglakan ti kumablaaw, limag-an meten daya panangi kablaaw. Kanya ti aramiden tayo, as if, nga di membro ti pamilya tayo, ipari na tayo ang kasla, iso ti maudi a Christmasen, iso ti umuna a Christmas. Idanunan tayo, amangan tayo nga kasla, iso muna a Christmas, kanam amin talitsunan, tama atake kan tagunggunam. Hindi ka magamin agpadigo. Kasla ibilang tayo ang iso ti umuna kin maudi nga Christmas tayon, ited mo di kararagsakan a puson. Kapipigsaan nga kantan. Kaisiman nga rupa.
Christmas lang nga rodan ka. Apay ti amom danto pa no maudi nga Christmas tatan nya pala isim. Slakal agsarot. Isa niya kararagsakan na puso kay isiman nga rupa, kay imasan nga makan itiramon. Kapipintasan abado intirayo kuman. Kangangatuan nga hills ayan nan. Ay, sorry ah. Aman ang isugarod ti tatangaron amom ayan no maudi no umuna kay ibilang tayo nga umuna ken maudin iso nga ipapati tayon. Rambakan tayon. Merry Christmas. Kitaan nyo, madipay lang. Merry Christmas, Father. Ala, Merry Christmas, kakabsat. Rinaan tayo lang. Tatang agundaway. Antay nga ibilang at dabigatin. Agragsak tayo. Kablawan nyo man, takaabay yo. Iti Merry Christmas, Merry Christmas.